Oke. Makatami ita raja ni baru. Baik ma, raja nami. Gokon muna nung takas bisa tu kami hula-hula muna. Jala jauh-jauh muna pe nung takas be diri kami nuaing dison hula-hula muna sian persian. Mari ti siani di pertuan ni na bornamion asa tung di pasa di batari hamuna salhuna. Hahipason kakabiyon. Di situ buniana, di situ buniwaru. Naulo bangihut. Naulo pangusa muna tujuan ni Arion. Mari di sini totong huwa kami do ulos itu rabu ulos negajangi. Hasta kasih ulos pakiomu ulos mengiring-iring dia anak mengiring-iring do boru. Naulo totong dia akan marhapistaran. Ia nama met asai burma kodang dari bekas persekolahan lamar bisuk lamar seroka. Jala hamuna akalai nami do iwoto nami penggeng saurmatu habung saluhuna. Mari tisiani dono nami do soni do nyatani upasan uli dari keno siap pun ni hamuna saluhuna lai dot aka iwoto nami. Asa bintang naru berisma itu pun no semarop marsinodang ma bunga-bunga. Tu aka ari-ari na bangguton. Dipudian ni na buru nami on. Tubuh no muna ma ane rilis boru dia torop donga muna mai takas saur lau matua. Ima tutu di tangyo de batama tangyang hele do pangiruan nami jara isahapu media muna saluna boru nami. Asa takas diamu di pasa di bata. Ia di jolo raja si utonon. Di puri raja si paimaon. Itonga-tonga raja si arumbuan. Asa takin na walang kalinggang majala karegi. Tuaka ari-ari na may uton. Tubuh ono muna ma anak na batas maroga. Jalan nabisu. Totong di batari muna atakas naolo raja. Matutu. Ima tutu takas matubuh ono muna boru. Na baruma parmas jala sigurang eme. Tua karene manguton. Atakas apo muna uli siat di bata. Sipa satan di batari muna. Sata mo salu na oras. Sata mo doon kabiyan. Ada sa sulu satu latihan. Huma sa tamion non. Ulos itu rabuan. Tuhan muna kalai do iwoto nami. Sama musaluna. Horas jala kabiyan. Nuakpe amang parpocina. Bayi marihami. Godang mula-mula marmula horas. Marmula gabi. Di iya nakom nami osaluna. Jal horas matutula gabi nung ngare damang godong mula-mula 50 horas mula gabi ma tutu diarap po namion nuag piamang bayan ma godang liat asal liat toras liat gabi yan akon nyawa siguna laos di somahani pasaton ulos tu yan akon namion atur hamu ma pacaronan Roma hamu pairu hamu ma baik kau ma
ni makalae. So ni mazo di hamu katulang. Adoro so di pasor ipasipul hamu acara muna. Hami mazo mangiru godang nami neng Roma zo hami pamoro muna seluna. Lau mano panobahamu Persiat marga hutasoi Marbun Siregar do Girsang. Jalani dihamu ama permusi nami. Dison neng rohami pamorun di hula-hula nami on lamano panoba hula-hula nami. Alani bedamang ma godang sobai.
Jadi song nima dohon nami tua muna sa na hula-hula nami. Mulai ate maparjo